Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Үтүө киһинэн. Өрөспүүбүлүкэҕэ инвестициялаах бырайыактары олоххо киллэрэр сыалтан биһи бөдөҥ тэрилтэлэри кытта ыкса үлэлиибит. Бииргэ үлэлээһин биир сүрүн хайысхатынан олохтоох дьону промышленноска тардыы буолар, үлэннэн хааччыйыы буолар. Олохтоох дьону промышленноска туһулуур үлэ дьиҥинэн саҕаламмыта ыраатта. Ол гынан баран, баҕар мин сыыһарым буолуо, мин санаабар, хайда эрэ көҕө суох курдуктуу диэн. Ол иһин мин бу манна туох эмитэ моһол баар дуо, эбэтэр итиннэ мин тугу эмит өйдөөбөппүн дуу диэн. Хайда дьаһаннахпытына бу олохтоох дьон кэлии дьону кытта тэҥҥэ үлэлии хамсыай, тэҥҥэ хамнас аахсыай диэн ыйытыы үөскүүр. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиибитин итинник бу темаҕа аныыбыт. Дьэ бастатан туран бары биир-биир бу нефть, газ хостооһунугар буоллун, көмүһү, алмааһы хостооһуҥҥа буоллун, саха төһө элбэҕэй хото бу промышленноска тахсар дуо диэн ыйытыыга санааҕытын истиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ митиннэ хаарбахтыыбын. Дьэ ону ким бастаан хаҕалыаҕай? Кими хаҕалыам? Аха. Бэйэм промышленноска өр сыл үлэ 30 сыл үлэлээбит киһи быһыытынан холобур ити боппуруоска бэйэм токкуйдарым игиинэ элбэхтэр. Итиннэ мин быһа хайырыгар икки улахан тэрилтэ бар. Бу олохтоохтору хото ылар диэн. Бастатан туран Якутэнерго. Якутэнерго вахта диэн вообще көрүллүбэт. Барыта бу олохтоох, хахайра олохтоох дьоннор үлэлииллэр. Тем более бу Якутэнерго район электрической сети диэн буоллаҕына, бу именно оройуоҥҥа эрэ дьоннор үлэлиир олорор, онно төрөөбүт дьоннор практически 100% үлэлииллэр. Уонна Алроса компания бим билэрбит курдук, олорун бэйэ Алроса компанияҕа кырда бириэмэҕэ кадр боппуруоһугар Мирнэйдээҕи хайны байытар комбинатка замдиректора дуоһун үрүллээбитим. Онно холобура Минскэ ГОКка уонна бу дэриэбинэттэн оройуоннартан олохтоох дьоннор уонта тахха бырыһыан ити Минскэ ГОКка барлы. Оны көрдөххүнэ холобура Минскэ ГОКтар барлын тэҥнээн көрдөххө примерно дьэ ол курдук буолуо. Уонча бырыһыан Алросаҕа бу дэриэбинэттэн төрүттээх дьоннор уоннааҕылар ити биһи бары билэрбит курдук Миирнэй оройуонугар олохтоох дьоннор бука бары ити Алроса. Атыттары ылан көрдөххө, конечно, ити Ленскэй боппуруоһа наһаа ыарахаттардаах. Тоҕо диэтэххэ, Газпром киирээтин кытта сразу бэйэтэ эппитэ, мин хаһан манна туох да социальный объект бу үөрэх кыһаларын тутарга улаханнык былааннаммаппын, мин бэйэм дьоммун аҕаламмын, бэлэм дьону аҕалан үлэлэтиэм диэн. Ол онно холоотоххо Сургутнефтегаз син бэккэ үлэлэһэр курдук гынан баран, мин санаабар холор итиннэ биир проблема баар. Үгүс били уопсай ыппараат тэххэ холор элбэх киһи үлэлиир диэн, 2 тыһыынча, 3 тыһыынча киһи үлэлиир диэн отчуоттууллар гынан баран, бу основной производствоҕа тарбахха аҕалар киһи үлэлиир. Бу именно хакин. Ол бар, мин санаабар биир эмиэ проблема. Ол ата биһиги ол билен мусор таһабыт, гостиница харабыллыыбыт, оттон дьиҥнээх бу производство элбэх хамнастаах, кырдьык бу киһи үүнэр холобур специальностарыгар биһиги дьоммут быстар аҕыйахтар диэххэ. Сөп. Ити тоҕо аҕыйахтары диэн биһиги кэпсэтиэхпит. Хөп, ону итиннэ ити ыйытыыга өссө эһиги туох этэрдээххитий? Чэ, кырдьык бу олохтоох дьон хото тахсар дуо? Юрий Михайлович былана онон-манан диэтиҥ дии. Сорох тэрилтэҕэ элбэх, сорох тэрилтэҕэ аҕыйах диэтэ. Эһиги санаатыгар. Айаан. Оттон эти этилиир компания туураты бу Саха сиригэр Саха Траннитигаз компания бар хэп. Ити эмиэ 100% олохтоох үлэһиттэр үлэлэтэр. Хэп. Ону таһынан былаана бу компанияҕа 2 тыһыынчаттан таха киһи үлэлиир эбит былаана. 900 үлэһитэ буоллаана эдэр ыччат. Бу олохтоох эдэр ыччат. Ол иһин былаана бу мин туох диэн диэхпин баҕарабын. Кэнники сылга урукку били баҕар стереотип бар этэ дии били саха киһитэ промышленностька сатаан үлэлээбэт диэн. Ити стереотип кэнники бириэмэҕэ уже умнуллан эрэр диэххэ наада. Тоеха буоллаана билигин мин бу Сахачынан промышленскай проегынан сылдьаммын ити ол же Алросаҕа, ол же Сургутнефтегазка тиийэн көрдөххө саха оҕолор бааллар. Саха оҕолор бааллар, онно үлүчүөбэ үлэлии сылдьаллар. Уонна инникигэ оттон онно үлэлиим баҕалаах бу Сахачатын промышленскай кыттыылаахтар эмиэ буолунайдар. Ол иһин мин туох баарабын. Ити тугу өссө күүскэ аһайыннаран бу хаҥа кэлбит Газпром тэрилтэ кэллэһэп. Кини икки подразделениета манна биһи хөлөйөхтөөх, онно дьэ биһи бу бэйэбит олохтоох оҕолорбутун үөрэтэн, онно күүскэ үлэҕэ киллэрэн үлэтиэхпит наада. Сөп, өйдөөтүм. Надежда, кэтээн көрбүт киһи? Кэлин кэмҥэ кидьиктии. Хара үлэ диэн ыарырҕаппаттар. Ыччат дьон, холобура, бу оскуола оҕолорун кытта биһи куруутун сылдьабыт, алтыһабыт, уонна кинилэр улаханнык ыарырҕаппаттар. Итиэннэ буллаҕына ити улуустар нэһилиэктэринэн элбэхтэ айаныбыт биһи уруналыыстар буолбутунан. Ону биирдилээн нэһилиэктэр Горнай улууһугар, Амма, Бүлүү улуустарыгар биирдилээн нэһилиэктэр бу олохтоох нэһилиэккэ олорор ыччаты вахтанан ыытарга эмиэ күстээх үлэни ыыталлар, холобура, оннук биһиэхэ кэпсээччилэр. Онон иһин хамсааһын баар мин санаабар диэттүгэр. Сөп. Манна Юрий Степанович этэрдэххин? Кыттыһан буолла. Атын манна хүрүннэн олорор би правительство министр промышленность министерствота олорор, үрэхтээх министерство баалар, уолаттар барыта кыттыахтара диибин. Ону холоро түмэн этэр буоллахына мин бэйэм министрдии диэбитим, профессиональное образование министерствотыгар занятость службатын халайа диэбитим, онно холбуйаччы председатель буоларым правительство уопсай биир команда тэриллээммит. Биһиги ити эн ыйпыт вопроскар этибит буолар. Промышленность саха иһигэр баар, промышленность биһиэхэ биһиги эйгэбит сайдарыгар, биһиэхэ налог киирэр уонна үлэ тэрийэригэр сүрүн оруоллаах. Онон биһиги саха иһигэр олохтоох дьоннор, сахалар биһиги промышленностька бар буолтах. Мун бөдөр уоттары аяным болон, холоро Байбал Ксенофонтов болон, ким Володя Амосов үнү бу сып ыытар дохуна бэдэрэ тураннар этен тураллар. Мигин ыйталлар, тоҕо бу Паша буровой установка кэлэн үйэ туран. Сен сахаам бата тоҕо ынахын көрбөккүн диэн. Ону мин эттим, мин дьиэбэр сылдьабын, ол иһин мин промышленностька үлэлэхтээхпин диэн баһарынным. Мин өйдүүбүн ити уоттар. Ити эдэр көлүөнэ бу биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьар биһиги саҥа инженердэрбит. Онтон бу биһиги халайар правительство дьоннор уопсай үлэбит түмүгэ ити таххар диэн. Юрий Михайлович эппитин курдук холобура АЛРОСА аҕыйах хонтаата мунньах буолла дии. Ил Түмэн иилээн-көлөөн биһи правительство бары кыттыһаммыт уопсай мунньах ыыттыбыт. Бу АЛРОСА компанияҕа олохтоох нэһилиэнньэ үлэҕэ хайдах киирбитэ дии. Уһун суоллаах этэ. Ис хоһоонноох правительство уураахтара бааллар этэ. Партия кыттыспыта. Бары кыттыһаммыт Бүлүү бөлөх оройуоннартан хас биирдии ыччат онно тиийэн үлэлииригэр бастаан туран ваахтанан, онтон төрүт олохтоох киһи курдук үлэлээннэр. Уопсай ситиһиилэрин биһиэхэ кэлэр бу саҥа Сургутнефтегаз, Газпром буоллун дии. Кинилэр бу АЛРОСА барбыт суолунан бараннар, биһиги олохтоох нэһилиэнньэ газка уонна нефтяной промышленностька үлэлиэхтэрин наада. Газка биһиэхэ өссө чэпчэки буолуо, тоҕо диэтэххэ биһиэхэ үөрэммит оҕолорбут бааллар. Биһиги департамент содула, биһиэхэ үөрэммит сүүстэн тахха киһи, 200-тэн тахха инженердэр бааллар, бу биһиэхэ Саха Транснефтегаз үлэһидьэллэр, ЯТЭК үлэһидьэллэр, хорохтор Сургутка киирэн үлэһидьэллэр. Онтон ити ортон аахараттахпына эмиэ бу Сургутнефтегаз, Газпром, Чайандаа кэлбиттэрэ биһи оҕолорбут үлэлээтиннэр диэн олохтоох нэһилиэнньэ итэҕэйэр, туруорсар уонна кинилэри онно ыларга Ленскэй оройуонугар үлэлиир дьоҥҥо холоро Сургут уонна Газпром бастатан ылабын диэн 2 тыһыынча курдук киһини үлэһидьэллэр. Ол холоро биһиги хамсааммыт, мин манна диэхпин баран, холоро промышленность уонна Саха сирэ диэнэ холбоһон турар, онно биһиги бу Саха сирэ төрөөбүт, саха дьонноро промышленностька баар буолуохтаахпыт диэн оннук өйдөбүллээх, правительство оннук үлэлиир. Нэһилиэнньэ онно хамсыыр. Уонна мин ити дьону кытта көрсүүгэ кэпсэтиигэ иһиттэхпинэ, хас биирдии киһи ону туруорсар. Биһиги Саха сирин олохтоохторо эдэр ыччаппыт промышленностька хуоллаах буолуохтаахтар, кинилэр онно кэтэһэр буолуохтаахтар. Боростуой үлэһит баахтаах кэлбит курдук буотах. Онтон ол кэмат саха эрэ киһитэ диэн буолбатах, ити миннигэр такой вопрос турар. Холобура, оройуонна хибет председателя Харитонов нуучча киһитэ. Это Юрий Степанович, тоҕо бу биһиэхэ саха сиригэр кэлэннэр, баахтанан кэлэннэр баайбытын батын хоһон баранна бараллар диибин. Онно тоҕо бу биһиэ олохтоох дьон үлэлээппитий? Кимнээҕэ диибин олохтоох дьон? Мин диир, биһиги бу миннэгэ төрөөбүт нуучча ыччаттара, биһиги бу олохтоох саха сирин дьоно буолабыт. Онтон кэрэни суох бу биһиэхэ саха сиригэр олорор дьоннор ити вахтаҕа кэлэннэр байбытын батын хостоомон барбаккалар биһиги бииргэ үлэлээммит, биһиги хостуохтаахпыт, оччоҕо биһиги экологияны көрүөхпүт, биһиги айылҕабытын көмүскүөхпүт. Онон ити хамсааһын холура биһиги иннинээҕи көлүөнэ төрөппүтүн, промышленноска саха дьоно бар буолта. Биһи промышленность барытын ааҕыппыт, энергетиканы ааҕыппытын сөп, транспорт, тимир суол хайдан ааҕыппытын сөп. Барытын холбоон транспорт, промышленность эйгэтигэр өрүтүн биһиги олохтоох нэһилиэнньэ кыттыахтаахпыт диир. Сөп. Биһи өссө ити суолтатыгар өссө тохтуохпут. Билигин дьэ мин ити ыйытыыны алҕас биэрбит тоойдаххына эһиги бары ити халааҕы үлэлии сылдьар дьон буоллаххыт. Ти бары итиннэ туора кыттыгастааххыт, бары итиннэ үлэлии сылдьаҕыт, онон эһиги то ханаҕатыгар отой атын хартыына буоллаҕа дии. Мин ыраах киһи ханаабар атын. Уонна то көрөөччүлэртэн ыйыталаспытым эмиэ атын ханаалаахтар эһигиттэн. Ону көрүөхайыҥ эрэ бастаан. Дьон туох Биһиги куспут, хааспыт, уоппускабыт уһунна, ол барыта онно сытар. Хаама үлэ кэмигэр биһиги сынньанарбыт киирэр. Бэс ыйа бүтүннүү ыһыах, онтон уоппуска, онтон булт, алт. Онон буолла биһи били менталитеппыт арый итиннэ сөп түбэспэт. Саха диэн сатаабатаах уох талааннаах норуот. Ону буоллаҕына алайааччылар сыыһа дьаһайаннар куоттар элбэх бириэмэни куоттардылар. Сөптөөх условия оҕуттан иин буолуо диэн. А так, конечно, баҕалаахтар бараллар баа. Ылбаттар бу. Биһитни оҕолору үлэ көрдүү дьэбит ылбаттар да. Сварщиктарбыт. Өй тиийбэт. И в основном там русский народ, там, там ядовитые дела все пошли. А вот якут начальник, он, у него папка здесь, он сверху ходит. Вот я объяснил вам. Кырдахтаттан биха хаям биллер бу. Антойон болтахын болтахын үрдүк дуонаска офиска ырастык үрдүктахын. Бары үрдүк тоха дуонаска тардаһылар дебилин сахалар. Онно били тугу эдеттен тугу үөртеханада. Борстой үлэ дааны үчүгэй диэн үөртеханада булар. Саха дьонун промышленноска сыһырар гына оскуолаттан, онно оҕо сааттарыттан саҕалаан барыахтаах, оҕолорго билиһиннэри үлэтэ барыахтаах. Холор промышленность үлэтэ диэн хайдаҕын, ис дьиҥиттэн көрөн, элбэх информация баар буолуохтаах хаһыаттарга даҕаны, радиоҕа, телевидениеҕа даҕаны уонна киһи бэйэтэ хараҕынан көрөн билиэхтээх. Промышленность кинилэр өйдөрүгэр өссө киирэ илик. Бу промышленность кыбардахпытына элбэх харчыны, үбү харчыны өлөрүөхпүт диэн санаа пока суох. Киириэ дуу? Это ханнык эми кэмҥэ киириэ билигин холобур эдэр ыччаттарбыт оҕолоро диэбит курдук. Мен хаһан эрэ олоххо киириэ буоллаа дии. Рабочий идэҕэ барбаттар дии оҕолор, ыччаттар. Мин үөрэх аҕыйах тутуохтуу Мин баҕар үөрэниэ этилэр буоллаҕа дии. Ону ити курстар гын үчүгэйдик биллэриллибэттэр дии. Ханна туох курс баарын, туох специальный, эти рабочий специальностаах үөрэх ханна туох баарын оҕо оччо билбэт. Строительныйга үөрэнэ дьон. Бүтэрдэхпинэ строитель буолабын. Ону хим бир промышленный кытта связьтах была кыракий. Түгэн көстөрөтүм барыам этэ. Промышленныйга үлэлии. Хулбурайан барыам этэ диигин дии. Тоҕо инньэ дии саныгыный? Онно тугунан ордугуй? Промышленностан. Хамнаһынан үчүгэй буолла. Биһиги Илдархаммыт өттүттэн бэт киэҥ хабааннаах программа быйыл таҕыста дии. Холобура, олохтоох ыччат, олохтоох киһи атын сиргэ промышленность салаатыгар барар буоллаҕына, кини проеһа төлөнөр, суточная диэн, үс ыйга ылар хамнаһа диэн, аны туран олороругар кини дьиэтин наймылаан олороругар куортама эҥин барыта төлөнөр. Мен ыахпар билигин көҕүлээһин бырабыыталыстыба өттүттэн олох үчүгэй, ыччат санаата уларыйан бу мин идэм, бу мин кэскилим саха эрин хайдыыта диэн өйө-санаата уларыйара наада. Ити көрбүкү курдук дьон санаата араас. Араас. Мен иккини этэн бара хомонор. Дьон барыта интэриэстээх биһи промышленностька үлэлиэхтээхпит. Бары дебат. Ол кыныма атын сиргэ ыйыппыккыт. Дьокуускай куоракка ыйыппыккыт. Мииннэй куоракка ыйытыаххана, Нюрюнгүрүгэ ыйытыаххана Ленскэй куоракка ыйытыаххана. Онно бааллар эмиэ сахалар, кинилэр үлэлии сылдьаллар. Кинилэр атыннык эппиэттиэтилэр. Ол кыныма уонна биир ис хоһооно промышленностька үлэлиир бу биһи олохпут эйгэтэ буолуохтаах. Ата барыта онно улахан хамнастан онно үлэлиэхтээхпин диэн ити сыыһа буолуо диэн. Сөп. Сөп, билигин кэпсэтиигэ киириэхпит, истииппитин ырытыахпыт. Онон реклама кэнниттэн эмиэ холбоноору. Сөп биһи дьон санаатын иһиттибит, бэйэбит санаабытын эмиэ этиннибит. Билигин кэпсэтиэ киириэхпит, ол гынан баран көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр. Истиэххэ эрэ. Алло. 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 Истэбит, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Самаан сайын хатылаабытынан Валерий Михайлов Ньурбаттан. Мин буоллаҕым били эдэр ыччат то ити промышленность мин Ньурбаҕа биэс тылы билэр этим, онон киһи тылын билиэхтээх. Оччоҕуна мин оҕо аккын аутсорсинг диэн компания билин батта аутсорсиҥҥа үлэлиир. Аутсорсинг ага атын дьоннорго атаҕастабыллаах туохтааны социальный вопрос баккынын оҕо накын аутсорсиҥҥа компания үлэлиир онно билбитим. Аутсорсинг диэн олох оннук батрачный тэрилтэ. Онно киириэхтэ маабат эдэриччэ. Онон иһи онон били промышленность дьоннор аутсорсиҥҥа киирэннэ оконно уларытан барыахта. Мин үлэҕэ кутталабах Үлэҕэ кутталлаах специалист үлэлиһидэммин ассорсин диэн билбитим. Онон иһи ити кэлэн тура олорор ыалдьыттар окуону бэйэмэтэ улатан биэрэхтэрин наада. Мин буолан кэлэн киһи мин упуоҕа үлэҕэ кутталлаах хулуспал үлэлиһидэммин пенсия барбытым. Онтон мин хас бэрэбэккили киһи бартын кумаахынна уонна электронный варианын көрдүүр. Сөп. Мин үлэлиһидэммин мөҕүллэр этим. Сөп. Көрөөччүбүт санаатын этиннэ. Аутсорсинг диэҥҥэ мин киирэн халаммын сөбүлээбэтим диэтэ. Оттон киһи барыта оннук санаатын этиниэн сөп буоллаҕа дии. Мин дьэ маннык туохха тохтуохпун баҕарабын. Ити маҕан көрөөччүбүт эппитэ дии менталитет диэн баар диэн сөп. Холобура бу саха күһүн буоллун, хаас буоллун бултуу барыан баҕарар, хайын оттуур, сынньанар, ыһыахтыыр. Ол иһин кини бу маннык промышленноска хоччо сыстаҕаһа суох диэн этэр. Итиннэ иһи туох аналаахытый? Ити чахчы баар буоллаҕа дии. Кини айылҕаттан отто айылҕа оҕотобун диэн сылдьар буоллаҕа дии. Тугу этэрдээххитий? Мин этиэхпин баарабын. Мин бэйэм түөрт сыл үлэлээбитим. Вахтанан дии Сургутнефтегазка. Вахта үлэтэ диэн холобура арааһыны дьоннор ханыыларынан түттүү ыһылаҥаардыын бараллар хэп. Сургутнефтегазка холобура бу Газпромҥа уонна биирдии холобура үлэлэрэ. Биир үлэлииллэр, биир ыһынньаналлар. Онно биир ыһынньанар кэмнэригэр бултуохтарын да сөп, оттуохтарын да сөп, опускалара үстүү ый. Онон холобура мин санаабар кинилэргэ дьоҥҥо туохтаах хин саха киһигитиэр Киһи аттара хинчиэ хотук хин олох хасыата кэһэҥҥэ ылы ыллаан диэбит курдук буолбатах. 12 чаас биир үлэлииллэр, биир ыһынньаналлар. Онон бэм туохпун ханаабын этиэхпин баҕарабын. Бастакынан мин ханаабар бу молодой специалисттар үөрэхтэрин бүтэрэн баран сүрүн проблемалара диэн манна үлэ көрдүүллэригэр отдел кадров ох. Холобура, Сургутнефтегаз даҕаны, Транснефть даҕаны, Газпром даҕаны улахан компаниялар бу Дьокуускайга холобура бүтэрэн кэлбит киһи студент киһиэхэ эдэр специалистка отдел кадровтара ох. Ото департаменынан договор түһэсэ барбаккыт үс үс өрүттээх договор диэн. Онтон ну департамент хайыр туох резерв кадров индиэн бар гынан баран мэлдьи үлэ хатаан булбаттар барыларыгар. Им бир 100 киһиттэн холобура аҥаардарыгар дуу хайдах дуу буллахтарына баһыыба диэн. Аха, Иннокентий Николаевич, эһиэхэ итиннэ туох үлэ барар? Биһиэхэ буоллаҕына туох промышленнай компанияны барыларыгар, конечно, үлэ биэрэлэр прогнозпут кыраты хороҕор сыыһа баар буоллаҕына иһин биир улахха уларыы киирэр, ону барыларыгар ол же сыл үлэ биэрбэттэр, но биир резервтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына вакансия олох уларыйа турар. Бүгүн ол вакансия ол хабыллан хаалар, оттонун кыратык резервэ тутабыт, чтобы кэнники ол вакансияны хабар гына. Үлэ таҕыстааны Үлэ таҕыстан оны киллэрэн биэрэр үлэ бара. Онто бу холобура оҕону үөрэххэ ыытарга тэрилтэ хакас түһэрбэт тэһиэхэ. Тэрилтэ хакас түһэрэр, эһиги үөрэттэрэҕит? Целевой туохха норматив хаконнардаахпыт. Онолаанан основной заказ буолла биэхэ Министерство промышленности нөҥгө бара. Онно кинилэр хакастыны биһи сылаан набор ыытабыт. Холобура, ол нөҥүө биһи Российский университет нефти и газа Москва киллэрэбит, Томский политехнический университет. Үөрэттэрэҕит? Үөрэттэрэбит. Только биһиэхэ улахан проблема били отсев барар, бастакы курска улахан условия туохта үөрэнэр вузтар требованиялара үрдүк баҕай. Математикаҕа, физикаҕа кыайбат оҕо онно төһө үөрэммитин иһин Хөп, онто үөрэнэн бүтэн бараннар кэллэхтэринэ үлэ булан биэрэҕит дуо, эһиэхэ эбээнскэдэ киирбэт дуо? Биһиэхэ олаанын заказчиктар үлэ биэрэллэр, Министерство промышленности нөҥүө. Ону олаанын биһи ол соглашениенан 2003 сылга дыара онно общий отраслынан заказ барбыта, онтон 2003 сыл кэнниттэн биһиэнэ целевой именно работодателлаах киирэр. Ол иһин ол онтон ла дальше оҕолор киирэр оҕолор уже киирэллэри уже бога Сургутка барар, бога Алроса барар дьон уже договордара уже сурулла хайдар уже. Уже Оччону уже 17 бу Евгений үөрэнэр кэмиттэн кэнники кэмҥэ оннук буолулар ида. Да, 17 жыл кэнниттэн уже бары работодатель, конкретно работодателлэр хурулла хайдар. Оччону тустаах үлэ. Менталитеттен кыдьык баарынан бар. Ол менталитеттен хааммытыгар на генном уровне диэн. Олор мин бэйэм эмиэ балык булт диэн баран муннук кытаабыт киһи холобура ити 15 сыллаах үөрэхпин бүтэрэн Новосибирскай бүтэрэн баран кэлэрбэр Эдэр ыччат ол хаддак условия туруоруккун ол миэҥ опускабын уруобуна ыһыахха биэр туохха биэр үлэлиир буоллаҥ онтон ол үс түөрт сыл үлэлээн баран этэргэ дылы эккин быччыҥҥын тутан бараҥҥын дьэ били эрдэттэн былааннаах хайдах баар ол иһин холобура мин миинэйгэ ол булт балык хуох диэн эппэппин хаһан баҕарар баҕардахпына ол этэргэ дылы үөрэхтээх үлэһит киһи буоллахына онну баҕас холобура быһаараҕын Онто ити распределение туһунан этэр буоллахха итиннэ мин көрөрбөт холобура биһигити Ил Түмэн былырыын ноябрь ыйга Миирнэгэ тиэммит Баалроса премьеригэр атын бу тэрилтэлэри улахан тэрилтэлэри ыҥыран тураммыт көрдөрбүппүт бу Алроса тугун батыһыннарыаххына диэн тоҕо маннык барда диэн холобура бу баран иһэри тоҕо оҕолор манна киирэллэрий диэн онно холобура Алросаҕа чуоккай былааннаахтар холобура былааҥҥа киирбит оҕону эбэһээт ылаллар онтон бу министерство промышленности оҥоробут дииллэр гынан баран холобура миэхэ бу билигин депутат олорор киһиэхэ. Холобура миэхэ билигин уонча үс өрүттээх дуогабардаах оҕо үлэ кыайан булбатым диэн хайылыбынньалар ыһытар. Ким да быһаарбыт? Министерство экономика да быһаарбыт, Минпром да быһаарбат. Тоҕо диэтэххэ, былаан прогноз отой сыыһа. Холобура этэллэр вакансия уларыйа турар диэн. Уонна мин этэрбинэн холобура биһи төрөппүттэр бэйэбит сыыс халбыт эмиэ чуоккай баар. Биһиги оҕобут эбэһэт үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах диэн вот ити менталитет курдук сылдьар. Мин көрөрбүнэн холобура инженер вакансията ханнык баар тэрилтэҕэ Якутэнерго да буолан Алроса да буоллун отой суох. Это чиэһин этим. Баҕар ол хаҥа кэлбит тэрилтэҕэ баҕар баар буолуон сөп, хаҥа набор буола турдаҕын. Оту үлэлии олорор тэрилтэҕэ ол уонча инженеры вакансия оҥордоххо ким кытта үлэлиигин. Ол иһин ол вакансия куруук толору буолар. Ол ону рабочай специальностька кырдьык улахан наада. Ол иһин быйыл ити Ил Түмэн рекомендация ити киирдэ. Биһиги Бу үрдүк үөрэхтээх оҕолору бэлэмнээһиҥҥэ, исписэлиистэри бэлэмнээһиҥҥэ уонна орто үөрэхтээх үрдүк квалификациялаах рабочайдыы бэлэмнээһин тугун оҥоруоххайыҥ диэн. Тоҕо иһи бартын үрдүк хаччыны бартын үрдүктэргэ бу кэлэр дьон кэлэннэр үрдүк үөрэ алта сыл биэс сыл үөрэнэн бараннар маҕаһыыҥҥа бирдэбиси туруохтаахтар. Тоҕо? Или олор Алросаҕа адьахха үчүгэй примердэр бааллар. Үрдүк үөрэхтээх Московскай горнай бүтэрбит оҕолор инженер үөрэхтээх. Кинилэр бу горнай инженер кинилэр өссө хайда туруохтаахтар. Бу оҕолор рабочий биллэн турар бастаах рабочий специальностька киирэллэр. Ол дьоннор үс-түөрт сыл үлэлээн баран, бэһис-алты сэрээтлэн баран инженер буолбаттар. Инженер хамнаһа алты сэрээтээх рабочайтан кыра. Уонна бу киһиҥ графика туох буолла? Сырдаҕаска шахтаҕа киирэр, биэскэ таххар, уонна киниэхэ туох да наада суох. Маастар инженерин түүнү быһа үлэлиир. Кумаахытын оҥорор отчуота диэн өссө ол ханнык эрэ ДТП авария буоллаҕына онно үлэлиир. Ол иһин оҕолор итиннэ бар ол иһин биһиги кырдьык бу араартыахха наада. Рабочай диэн, инженер диэн уонна өссө биир эмиэ этэбин итини отой биһиги чуоккайдык өйдүөхтээхпит. Биһиги высший менеджмеҥҥэ дьоно таһаарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ ханнык баар тэрилтэҕэ бу тойон быһаарар эбит. Кадровай направлениены, үлэҕэ ылааһыны, онно биһи киһитэ суох буоллахпытына, биһи олох ырааппаппыт. Ол иһин холобура биһигин Алросаҕа менеджмеҥҥэ практически киһитэ суох хаалан турабыт. Үрдүк уруп буолла холобура үс икки вице-президент, үс вице-президент, биир президент хахалар этэ. Билигин биир биир вице-президеннээх олоробут. Онон итиннэ бу правительство өттүттэн Уонна ити Ил Дархан өттүттэн отой чуоккай түргэн хамсааһыннар наада. Тоҕо диэтэххэ, ити үрдүк үөрэх, үрдүк билиилээх, көрүүлээх, үрдүк ити менеджмеҥҥэ үлэлиир дьону биэс тыһыллар оҥорбоккун. Ити хаамыы кырата 10 сыл үлэлээбиккэ оннук таххар. Ол иһин билиҥҥиттэн үлэлээтэхпитинэ, кэлин тыас тахха этин. Ол иһин холобура хити хити направление учуота чуокка үлэлиэххэ наада. Сөп. Вот эти эттилер ди саха хайаан даҕаны маанта таннамаран бартыбал кыбынан баран хаама сылдьыахтаах диэн. Рабочий идэҕэ баҕарбат диэн. Ону эһиги саҕалыыргытыгар рабочий идэттэн саҕалаабыккыт дуо эбэтэр эмиэ итинник? Оттон биһим эти урут иккитинчи хыллар хаҕылыныыларыгар үөрэхпитин бүтэрэн кэлэрбитигэр эмиэ ыараханнык көсүүппүт. Биһиме бу департамент через баран үөрэнэн кэлэн бараммыт манна кэлбиппитигэр былаана онно Ленсыга баран үлэлээ эбэтэр Кыһыл баран үлэлээ дииллэр этэ. Онно улахан аҥардара сөбүлэспэттэр этэ. Хөп, ону буллаана манна корка хааланнар ити ана особо маҕаһыыннарга үлэлииллэр, онно үлэлииллэр, специальностын үлэлээбэттэр. Итинник кыһалҕалары көрсөммүт биһи бу Губкин университеты бүтэрэ биэт уолаттар, Москва отсон технический докторга үөрэммит уолаттар манна кэлэммит бэйэбит общественная организация тэрийдибит. Я инженер диэн. Бу организация биһини биир хайысханан туох буолар. Бу үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит эдэр специалистар үлэ булбатах туохтарга көмөлөһүү диэн. Үлэҕэ киирэргэ көмө көмө оҥороһун диэн. Ол эбэтэр былаана именно бу специальноһынан киирэн үлэ булбатаҕына биһи киниэхэ ол специальноһар майгынныыр тэрилтэҕэ дьону бэйэ билэ дьонубутун кэпсэтэн дуу хайдах дуу үлэ буларга көмөлөһөбүт диэх этихпин баарым хэп. Эпити я инженер диэн истээччибит аха. Уонна буллаана ини таһынан буллаа кыдьык бу кэнники бириэмэҕэ үрдүк үөрэххэ ынырбах киһи үөрэнэн бүтэрэн кэлэн эпикэлы орто үөрэххэ үөрэнэр киһи ыныртыга аҕыйаата. Бары оҕолорун кыдьык үрдүк үөрэххэ үөрэн, олох үрдүк хамнастарын хайан үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэн бараннар манна ол специальностын химииллээбэттэр. Үчүттүн биһиэме улахан үлэни гытахпытын наада бу төрөппүттэри гитары той хылла биһиэхэ бүгүн хорох тэрилтэлэргэ орто үөрэхтээх специалистар инженердартан даже элбэх хамнаһалаллар. Ол же бульдозерист буоллун, туора оператор буоллун. Ол иһин осуону күүскэ ытыхаа диэн хмар. Орто үөрэхчэ аһыгар туох дии. Промышленнай тэрилтэлэри кэрийэбит тибиһи хылаайы. Ону Орто үөрэххэ үөрэнэн кэлэн бараҥҥын, хаҕалаабытыҥ үрдүк үөрэхтэнэн кэлэн баран, хаҕалаабыт кынааҕар выгоднай холобура сүүлээх курдук буолан таххар. Кыраттан хаҕалаан, оробуочай идэттэн хаҕалаан разрядыҥ үрдээн иһэн, хамнаһыҥ быдан үрдүк буолар онон төшөй. Онтон атак өссө биир кыһалҕа ти эдэр специалистка бар. Холобура ти биһи этэбит олохтоох дьону промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлэтиэхтээхпит диэн. Ону олохтоох киһиҥ үөрэҕин бүтэрэн кэлэр, чэ хайдах Алросаҕа киирэр холобура. Онтон кини олороругар холобура атын улуустан, Уус Алдантан тиийэн удачнайга олорон дьиэ снимайдын наада. Холобура бэйэтин хаччытыгар хамнаһыттан. Онтон кэлии дьоҥҥо холобура дьиэтэ бэлэм көрүллэр диэн. Ити эмиэ холобура кыһалҕа баар. Ити арааһа көрүллэр диэн сыыһа буолуо. Ити мин бэйэм үллээбит буоламмын кимиэ да көрүллүбэт. Олору тэҥнээн көрүҥ. Бу Орто Азияттан кэлбит исписэлиистэр буолар, боростой дьоннор бу. Тон биллэр дьоннор буолар. Кинилэр ГОКа киирээри кэллэр хайбылыны оруйаллар. Кинилэр туох тусуйу турарбат. Миэхэ дьиэ наата, хамнас наата, лиир бикиллэрин эридинэ. Киирэллэр, хотору оҕус буолан бараннар, бу дьоннор хантан эрэ уопсайтан хос ылаллар, бары бииргэ элбэх бабын олороллор, онтон ханнар баран... Тэһин эмиэ эрэйдэнэн бараннар квартираланаллар. Барытыгар сылдьаллар. Билигин эмиэ реклама тохтубут, ол кэннэ таһалга кэпсиэхпит. Сөп, бүгүн дьэ олохтоох дьону промышленноска хайдах тардабытый диэн кэпсэтэ олоробут. Мин буланы бу промышленность министерствотын представителигэр Андрей Егоровичтан ыйытыам этэ. Төһө элбэх оҕо үлэ буларый? Тэрилтэлэр вакансиялара хайдаҕый? Нетер буллаха Үлэ бар да үлэ суох. Этен ыллар, что туох Минпром заявка хомуйар хиирдиэн уонна буллана ити выпускниктары договордаһан барбыттары буллана биле үлэҕэ киллэр туһунан. 15 сылга буллана 100 выпускник бүтэрбитэ тугу үөрэҕэ. Онтон да былырын. Онтон буллана 69 үлэ булбуттара. Биһи уонна туох оттон көмөбүтүнэн уонна Минпроф и туох Минтруд интерес ити деп занятость туонар. Онтон була уона армия барбыта. Хоркото хүбэттэн тахсата буллаана үөрэхтерин дальше халкаабыттара. Онтон буллана онтон булбатахтара диэн буллана түөрт киһи үлэтэ суох хаалбыт онтон. Били статистика быһыытынан. Оттон дигинэ этэр буллаха була туох ити тыаттан кэлбит уонна үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолор буллаана ити улахан тэрилтэлэргэ барыахтарын буллаана кинилэргэ онно били этэллэрин курдук рабочийны алаллар бастаан. А кинилэр буллаана сразу маннык остуолга олорон тойон буолуохтарын баҕараллар. Олохтон подах били Газпром игин кинилэр политикалар олох туспа. Кинилэр бастаан буллаана самый кыра звенотта хаалыахтаахтар. Ол хаҕалааннар онно кинилэр бэйэлэрин көрдөрөннөр үлэлээннэр хадал үлэлэрин көрдөрөннөр ол тахсыахтаахтар. Ону була биһиннэр улан аны ити үөрэх этэр булахна промышленный сөттүгэр нар тохтор буолла. Билин кыргыттар били бааллар улахан буолан лойте Губкина деген нахал бак кыыс кэлэр. А онно булланна холобура ити Газпромун, Тугун, Сургут нефтегаһын онно була кыргыттара наха хаябаттар. Чугаһаппаттар. Уол өттүн улаатыллар. Аны булана уолаттарын була бааллар кара буолан хаалан хаалар. Аны булана бу кэлбиттерин буланар куоракка хайыахтарын баҕалар үлэ булан. Онно манна этэ холобура Сургутка, Газпром, Кения ханна эрэ маннык ыраах объектарга, туохтарга барыахтарын олох барбаттар. Ол өттө буланна саха ити саха киһитин бу этэллэрин курдук. Били нар дьиэлэргэ чугас буолаһытын баҕараллар. Үчүгэй олоруохтарын баҕараллар. Сеп Андрей Егорович, ити аата биһи туох диэн профориентационный үлэ мөлтөх диэн өйдөөтүбүт сөп. Дьэрэ бу оҕолор этиэхэ Аны бул эте үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэн маннар үлэ булбаттар иин диэн диye. Билин буллана олох хайда турар. Онно буллаҕына холо били интернет бар. Билин Газпромун буллаҕына заявканы холобура ите анкетаны еген туунан интернет через хомуялар. Онно резюмеан ыытаҕын, онно кинилэр ылаллар база данных киллэрэллэр. И онно холобура кинилэр квалификационный требованияларыгар эппиттиир. Тон били үчүгэй бааллаах туохтаах үөрэххин үчүгэйдик бүтэрбит буллахына кинилэр онно обычно оннуктар ылаатылар. И оннуктар булана үлэ киирэллэр. Сөп, билигин оскуола оҕолоругар олус үчүгэй ити саха ыччата промышленноска диэн экспедиция бар. Хайыы үйэ сыла. Батта, быйыл. Кинилэр дьэ онно бараннар, месяция баранна бисселлер, көрөллөр. Ол кэнниттэн дьэ идэлэрин талалларыгар туһаналлар. Оҕолор кэпсээн эрэ, хайдаҕай? Төһө туһалаах экспедицияны? Эбэтэр ити биһиги билбэккэ эрэ эбэтэр итинник саҥара олоробут. Ата мен сып Сахачытын экспедиция промышленностка экспедиция ахсыс участнигын. Танна үчүгэй баран реале харахханан көрөҕүн хайдаҕын. Эн бэйэҥ хайа өрүйэн тайдаҕын? Мин бэйэм горнайбын. Аны мен горнайга оннук туох. Аха, ону үлэ хуох былаай. Ону көрөҥҥүнэн соһуйдуҥ дуу эбэтэр бу мин баччааҥҥа диэри манныгы билбэккэ сылдьыбыта эппин дии санаатыҥ дуу? Оннук дии санаабытым. Оттон инники иһин көрөҕүм телевизорынан. Аны иһин наһааны интэриэһим уота. Так Аха, бу көрө олоробут тэһи хайдах сылдьыбыккытын. Аха. Так онно тиийэн дьэ объекттары көрөҥҥүн дьэ хайыгын интерес интерес бар буолар. Аха, тугу сөҕө көрдүҥ дьээн? Холобура эн бэйэҕэр тугу өйдөөтүҥ ити ырыыга? Уруу туруккаттан массыналары сөбүлүүбүн. Ол иһин те улахан массыналар интэриэһиргии көрбүтүм. Хайдах иччи улахан массыналар бааллар эбит диэн. Жестко алта уоннуу туоннан таһаллар иин. Улахан багалөһөлөөхтөр дьиэ курдук массыналар. Олору көрөн мен интэриэһиргээбитим, хөхпүтүм. Наһаа улахан этэ. Иһдьэ киирэ сырыттыҥ. Көрдүҥ. Иһдьэ иһдьэ киирбэтэхпит. Просто үүрэ дьалларын көрбүппүт. Вот. А так ол 11-ке сылдьан сылдьыбытым. Онно сылдьарбар үөрэххэ киирэрбэр буккуллуу уйата баарыт. Ханнык үөрэххэ барабыный диэн. Онтон ол сыыпка баран кэлэн бараммын үөрэххэ араас горный институкка барабын диэн быһаарыммытым онно. Онно блин горный институкка горные машины 13 теңге үөрэнэ сылдьабын. Онно үөрэхпин бүтэн тахпаана баарга барарым буолла. Сөп, молодец, онтон эн? Мин 15 участникабын. Саха политехническэй лицей үөрэнээччитин онус класска. Сыпка баран кэлэн саҥа наманы көрбүтүм. Ятекка дьыппыт Сила Сибири көрөн кэлбит, Талакаҥҥа дьыппыт, Гресс дьыппыт. Табэбэр идэбин таларбар көмөлөспүт аҕай. Точно нефтегаз инженер говорабын диэбитим. Томский политехнический университетка. Онно бараары бэлэмнэнэ сылдьаҕын? Бэлэмнэнэ сылдьабын. Хаһан туттарсаҕыный? 11 кэнтэн. Эһиил. Эһиил баччаҕа туттарсаҕын. Ааха. Сөп, оттон наһаа үчүгэй бу маннык баран билсэн көрөн кэлэллэрэ. Это биһи Саха чатын промышленноска диэн экспедицияны бу саас хаһыат, журналистар булахпыти. Уонна бу я инженер, дьиҥнээх инженердары, промышленниктары кытта кыттыһаммыт 2009 сылаахтан тэрийэбит. Уонна номнуо холобура сыл аайы сылга ките күһүн уонна саас, саас саамай улахан, саамай масштабнай экспедиция буолар. Кыһыл сыр Мирнэй Ленскай таалакааҥҥа тиийэ сылдьабыт. Быйыл 15 төгүлүн сырыттыбыт уонна бу оҕолорбут холобура бу 2009 сылаахтан хаҕалаан номнуо үөрэххэ киирэн, холобура бу 200-тэн тахха оҕо сырытта сыпка, сыптан ити кылгатын ааттыыбыт. Уонна үксүн холобура бу мониторинг ыытабыт. Уонна бырыһыаҥҥа таһааран көрдөххө, холобура 100 бырыһыан сыпка сылдьыбыт оҕолортон 80 бырыһыана промышленнай идэҕэ бараллар. Билигин үөрэнэ сылдьаллар. Сорохторбут уже үлэлии сылдьаллар, холобура Алросаҕа эгин. Эти хаһыс класска ыртыннараҕытый? Эти онус класстары. Быйыл бүтэрэр оҕолор. Онус класстары, онтон эһиилигэр онус класска бу сыпка сылдьан дьиҥнээхтии промышленноһы кытта иһиттэн билсэн бараннар, идэлэрин талаларыгар 11 класска эгээлэригэр бэлэмнэнэллэр булла дии, ол иһин Ити наһаа хойутпатах онус 11 класс диэн. Олор бэйэтин идэтин кыра эрдэҕиттэн талыахтаах булла дии. Бэһис син класстан Холору 11 класска диэн тиийэн баран мин уже хойутаабыт буолан хаалыахпын сөп дии. Бу ханнык эрэ предмеппэр кыһаллыбаккабын, үчүдүк сыаллаан хоруктаан үөрэммэтэх буолан хаалыахпын сөп дии. Ону мин санаабар ити наһаа хойут. Ото биһи чисто экспедиция буоллаҕа дии автобуһунан айанныгын, хүрбэх онун дьаһадьабыт халаай ону требование наһаа элбэх ирдэбилэ. 16 сааһыттан кыра хаастаах оҕону автобуһунан тиэйэн илдьибэккин. Эти механизмыгар Эти сып эрэ чааһыгар эттэххэ. Профориентация эттээн, онтон бу батын биир этаба булла. Бу биир этап. Оскуола барар булла. Онно бу кинилер кинилер кэмигэр кэмигэр наһаа үчүгэй сөптөөх баҕайы эти экспедиция хөп кэмигэр. Ол гынан баран дьэ мин билигин аны отой да кыра оҕолору нойдьа бары сылдьыахпын баҕарым холобура. Ото кыра дьахтарта көрүөхтээх буолтара. Онтон орто саастаах оҕолору. Кэлбит оҕом бастаан массыына көрдөрөн. Мин бүлүүгээһин улаханнык билэр буолам. Мин аҕам оскуола боростой начальник оскуола учуутала оҕолору оскуола оҕолорун ол мин убайбын төрдүс класс оҕотун кытта улахан оҕолору аҕыс класстаах оскуола идден бүлүүгээһигэр тутулла турдаҕына киирэннэр хайдах кэпсэтэн киирэн көрбүттэрин мин билигин да хатаан Төрдүс бэһис класс диэҥҥэ. Бараттан бараллар эпте. Төрдүс класстан, бэһис класстан бары экскурсия курдук үөрэтэллэр. Бу биһиэхэ баар эбит, бу биһи саха сирэ диэн үөрэтэбит. Бу биһи ГЭС бар, бу биһи промышленный тэрилтэ бар. Онтон бу улаттар онус класс көнөлөр. Кинилэр бу кэлэн тураллар дии, идэлэри эттилэр дии. Биир сыл өссө кинилэргэ хаалар 15 сылга ханна экзамен турар. Политехнический лицей этте дии. Мин быһараным нефти уонна газ үөрэтэр инженера Томскайга барармын кытта быһараным диэн. Ити буолар, холоро кинилэргэ быһаарыны ылаллар, төрөппүттэрин кытта кэпсэллэрэр, бэйэлэрэ. Сол талақтара дии. Онон холоро бу сыбыт эрибит уоттар инженер уоттар. Дигинен холоро те иттин дит. Бу биһиэхэ саха хэригэр тоо бары сарбахта диэбит дии. Үлэлиэхтээхпит ту промышленностька үлэлии хоқтаахпыт ту биһиэхэ наадалаах ту ол кыман бары баҕарабыт. Промышленностьта хаччы киирэр. Ыйтара усатын тахан сүүс киини сүүс кии бары диэт. Э барытын онна атлаатла барытын онна гинер тоо биһиэхэ хаччы кэбэти диэт. Женя терди тоо баран үлэлээк диэт. Хепке ыйтар бары банны Дьокуускай хааман дьамыт онну хаҥара хактаахпыт була. Тиен үлэлиэхтээхпит үннэрэ үти хунтаар олун көрүстүм. Миинеге олорор. Оҕо хачайдыйдыр. Хаҥа төрөбүт оҕолоох. Ыйтын миннеге олорон, минне олохтоҕун. Да хонтаарта диэн. Ол кыма миннебин билин. Мин оҕото минне бу. Промышленностька үлэлээтим, олорсаа көнүлээн били эппит дьоннору. Ити холобура хуолу аспыппыт биһиги барып обком партия хаҥартан холобура. Эбэскэ бириэмэттэ барта халаан бу олорсаа промышленностька политика үлэлээһин хамсааһын бүгүн буолла кини түмүгэ бу айаннаах олороллор дии. Бэйэлэрэ үөрэнэн бүтэн кэлэн бараннар Губкинга бу департамент холоро биһэ тэрилтэ хас буола хүрбэччэ сыл буолуо ти. Хүрбэччэ буола үөрэнэн кэлбит оҕолор бэйэлэрэ суол аһаннар сып тэрийбиттэрэ бу тугуй бу ситиһии дии саныыбын. Ити холоро этерин куту бота ити нэһилиэнньэ общественное хамсааһын. Олор ти би правительство тэрийбэппит сып диэн. Биһи ураах тарама эмиэ тэрийэхпитин сөп. Ол ком уотта көрдөһөллөр ди Түрүс маас, биир автобус ботах, икки автобус ыытыахха диим өттө. Биһи ини кинилэр өйдүүллэрин бэйэбит дьаһайдахпытына тикен эмиэ мөлтөөн симэлийэн хаалар. Барда туох курдук. Ким барар иди? Уон киһини Горнай улууттан талан бараммыт онно ыытабыт баран бараттаах диэн булаатым. Оттон бу уоттар бэйэлэрэ баҕа санааларынан конкурска кыттыбыттар өттө. Конкурс да ти. Ким баҕалаах курьер батты тоҕо барыахтааҕын, тоҕо барарай. Тоҕо яхан ити итти ди. Хас аҕа баран дедин ди. Барбыттар кэлэннэр хепте. Идэлээх ол үлэни талан ылаллар. Ити ситиһии буолар. Тойохана оҕолор бэйэлэрэ хаамыы оҥордохторо дии. Конкурска кыттыам, барыам диэн. Онон дьиҥинэн бары кыттыһыбыт ээ. Былаас, общество, депутаттар уонна бу биһи туохтар олорду, министерстволар барыта. Биһи барыта идеяларга диэн Итиннэ буолла холобура билигин ити орто үөрэххэ эмиэ улахан внимание көрүлүннэ дии холобура. Ити дуальное образование диэн бу требуйдаан эрэллэр дии. Ол ата тэрилтэни кытта маннык ыкса тэҥҥэ үлэлэһии диэн. Олора теоретическай теоретическай өттүн бу үөрэххэ бэйэтигэр, онтон практикатын, производственное обучениетын тэрилтэҕэ ыытааһын диэн. Ити хаһааҥҥыттан баар буолла? Это бу уже требуйдуулар икки тыһыынча хүрбэ сылга уже сүүс бырыһыан ити киириэхтээх. Ити хаама сөптөөх харды. Ити уже бар. Миннеге бу Алроса маан этин харбытым кластер диэн. Образовательно производственный кластер ити примерно то этакка Алроса Бэйэтин баҕатынан бу Мирнэй иһигэр, куоратын иһигэр баар оскуолаларга политехническай класстар аһар. Уонна уол оҕолору билек экскурсияҕа ытыннаран карьердары көрдөрөн, шахта киллэрэн көрдөрөн, онтон дальше бу СВФУ аҕаллар эпте. Онда ол иннинэ кимиң? Политехнический техникум? Колледж, региональный колледжка онтон үрдүк үөрэхтээн. Ол иһин бу Кинилэр бартын практикаларын бартын производствоға бараллар. Онну хыртахтана өстө промышленниктарын талан ылаллар хепте. Бу юран үрэххим теддәххэ миэхэ кэлэн диэн бригадир этер хепте. Мастер этер. О киһи сразу кэлэн киирэр бастакы разрядынан буолбатах төрдүс бэһис разрядынан сразу киирэр. Ото чону де быһа чугаһын. Эти вопросы быһа көрөн уонна Женя пите ди холобура бу биһиги Дьокуускайга олороммут дьүүллэһэбит ким баран онно үлэлиэхтээх диэн. Баахтанан үлэлиэхтээх элбэх хамнаһы үлэрэ аман хайын кустуу эбэтэр оттуу барарын токуйдуур диэн. Онтон биһиги промышленностька үлэлиир сахалар уонна саха дьонноро биһиги промышленность баар сиргэ олоруохтаахпыт, биһиги Ленскэйгэ олоруохтаахпыт, биһиги Мииннэйгэ олоруохтаахпыт, биһиги ити оройуоннарга бар буолуохтаахпыт. Ити оройуоннарга биһиги бу холобура Тааттаттан дуу, Чурапчыттан дуу, Мэҥэ Хаҥаластан дуу баран онно үлэлээн бараммыт, биир үлэлээн төттөрү кэлэн сылдьар буолбакка, биһиги ити холобура мааныҥы вопроска эппиэттээммит. Сүдү холобура боппуруоһу быһаарар буоллахпытына, биһиги саха сиригэр олохтоох дьоннор, сахалар сүрүннээтэр бу. Биһиги промышленность төлкөлүүр сирдэригэр Биһиги кэскиллээх ыччаттарбыт, биһиги кэнчээрилэрбит онно төрүөхтээхтэр уонна кинилэр онно промышленноска үлүйбөтө. Сөп, билигин көрөөччүбүтүн истиэххэ ол кэнниттэн. Алло, алло истэбит? Алло. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Дорооболорун. Дорообо. Иһиллэр да? Иһиллэр, хаҥар. Так, маннык ыйытылаах. Мин уолум нефтегазовое дело СВФУ 2014 бүтэрбитэ, армияҕа баран кэлбитэ. Уонна онтон ыла кыайан үлэ булбакка сылдьар, хотя резюметын ыыта сатаабыта, Мирнэйгэ даже бэйэтэ бара сылдьыбыта. Ону бу студия олорооччулар тугу Сөп. конкретно Иһиттибит. Эйиэхэ реклама кэнниттэн хоруйдуохпут. Эп, билигин көрөөччүбүт ыйытыытыгар. Баһалыста Андрей Гурьевич хоруйдаары. Көрдүүр киһи элбэх. Биһиэхэ эмиэ кэлэллэр. Туохтарга резюмелэрин ити туохтарынан тэрилтэлэринэн игин ыталаан баннар холобура ким да хуоннаабат хайаабат игин диэннэр биһиэхэ кэлэ дьааччылар. Ону буллана онтон инне араастаах булааччы. Ини дьигинэн боппуруоһун көрүөххэ наада. Кини биһиэхэ кэлэ диэн сөп, резюметин эмиэ ыытыан сөп. Баар сорохтор буланда требованиялары наһаа туох буолар, үрдүк буолар. Холобура, биһиэхэ маннык наада, маннык наада. Холобура була тэрилтэн була этэр буолла. Резюметин ыытар, ону тэрилтэ була хуоннаан этэр. Биһиги ини маннык үлэ алыахпын сөп дииллэр. Аны ула кини булан аны хөбүлэспэт. Хас биирдии киини кытта улаата тустаах кэпсэтии барыахтаах. Ол иһин буллана хас биирдиитин Улаата промышленность министерствота кэлэһэ дьиэхытын наада. Сөп, Евгений тине туа тердэтини? Аты мен бэйэм этиэхпин баарым холобура бу биһи эдэр ыччаттарбытыгар да бу оскуола оҕолортон хаҕалаан маннык барыларын маннык үлэннэн куттаамыйха диэн аҥаардас үлэннэн Бу үлэ үлэ кинилэр көрөллөрүгэр наар үлэ ыарахан үлэ буолла дьэ. Оттон түннэри күннэри үлэ диэн биһээ кэпсииллэр. Биһи холобура кинилэргэ түннэри күннэри маннык кытаанах үлэ диэн көрдүүт. Баран манны үлэлээн диэн. Ол холор мык токудаатахпына оскуола оҕото дааны иһин бир офиска олорон баҕарар эмиэ ону ымсыырар була. Ну маннык үлэлээтэхпинэ ханна барыахпын диэн кини басса. Ону көрдөрүөххэ наада. Бу эдэр ыччаттар бааллар, элбэҕи бэйэлэрэ ситиспиттэр. Маннык манныгы ситиспиттэр, маннык квартиралаахтар, маннык массыыналаахтар, маннык үчүгэйдик сылдьаллар, маннык баайдык доллук олороллор диэн маннык примердэр аҕалыахха наада кинилэргэ. Онон норуокка уопсайынан популярнай оҥоруохха наада. Клиптэр устан, киинэ устан, бу дьиҥнээх бу на реальных событиях диэн бу туох промышленноһа уопсайынан туох на республиканском уровне барытын таһаарыахха наада диэн туох реклама этинэн. Сөп, бу манна бии көрөөччүбүт суруйбут Удачный куорат олохтооҕобун диэбит. Кини буоллана бу кэнники бириэмэҕэ киргизтэр кэлэн манна үлэлээн эрэллэр диэбит. Ол оннугар олохтоох дьоннорбут суохтар диэбит сөп. Тоҕо манныгый диэн кини ити сонньуорун биллэрбит. Мин Аха, мин урут туох тусуйан турарбаттар. Мин үлэҕэ хайдах бар үлэҕэ хара үлэ буоллун бар тырылын дииллэр. Сөп, мин була туох тиһаныр үлэ хуох тиһаныр этим. Той да биһа манна информация хуох. Информация хуоҕа диэн ити биир улахан туох эбитэ. Улахан проблема эбит. Информация хуох тоҕо диэтэххинэ ханна да мин кэтиллэ түспэппин бу манна биһиэхэ бела суоппара наада эҥин диэн ханна да көрбөппүн. Онтон дьэ сайтка анаан минээн хасыһан көрбүтүм буоллаҕына үлэ буолна эбит. Итини баһаалыста көрдөрүн эрэ дьэ ханнык үлэлэр бааллар эбит холобура. Итини көрөн баран наһаа соһуйдум сөп. Холобура туох ити үлэ биржатын сайтыгар холобура киирдэххэ бу каменщик 304 этте киһиэхэ наада диэрэбит сөп каменщик наада эбит. Медсиэстэрэ оннооҕор наада 307 киһиэхэ наадыйаллар. Штукатур 256 киһиэхэ наадыйаллар. Бетонщик идэтигэр 221 киһиэхэ. Итинник элбэх бу арматурщик 215. Чэ манна боростуой үлэни ылан көрдөххө бу рабочайынан 181 киһи наада диэбиттэр. Суоппарынан 129, ама итиннэ хахалар кыттыахтара суоҕа. Холобура бу Айхалга 129 суоппар наада диэн сөп. Кухняҕа рабочайынан 37 киһи. Ама мантан үлэтэ уонна тиийэн үлэлиэ суоҕа ол кухня рабочайынан. Айхаллааҕы гуокка хеттуон аҥаар тыһыынча хамнастаах Белаз 19 суоппарыгар наадыйабыт диэн. Бу баһаам батта. Бу итиннэ ма кыдьык үлэлиэхпит суоҕа. Удачныйга бу 35 тыһыынча хамнастаах түөрт суоппарга мен наадыйабыт диэбиттэр. Онон мин көрдөхпүнэ бу наадыйар киһи иһин үлэ булан үлэлиэх курдук баҕара наада эбит. Маан юриспруденция сөпсөһөбүн. Биһи промышленностька чугас соруктаахпыт. Кини биэхэ батыыта балыкта. Ол иһин балаана били амоһо була дьэппитеги. Куорат хака херин киинин көһөрүөххэ диэн. Мирнэйгэ. Мирнэйгэ дуу буоллун, эбэтэр Нерюнгригэ буоллун. Хэп. Оччону эдэр чоно эдэр чет кииҥҥэ тардыһар диэбит. Кииҥҥэ тардыһыахтара. Ону чугастыы барбыттар. Уонна кинилэргэ мин санаабар биир улахан туох дьиэ тутуохаана. Дом молодой семьи диэбит курдук. Хэп. Тоҕо дьиэ? Тоҕо хабыллаана оннук улахан дьиэҕэ өлбөх специалист бары бииргэ бараннар бары биир сомоҕо буолан үлэлээтэхтэринэ төннүөхтэр уһа. Тойхэ биһиэхэ туох буолар билигин. Эдэр ыччат ол же Алдаҥҥа барар, Нерюнгригэ үлэлии барар, оҕотох барар. Бидилэ. Дьиэ көрдөрүнэригэр проблемалаах, табаарыстарыгар проблемалаах ыраах олорор. Интернет связьпит мөлтөх, опекер оттуу да барбат, бултуу да барбат, хайаабат даҕаны. Конечно, киниэхэ ыарахан. Ол иһин кини 200 сыл үлэ төннөн кэлэр онтон. Онтон элбэх буламаан бардахтарына кинилэр бэйэ-бэйэлэрин поддержкалаһан бииргэ олорон механабар онно хааланнар үчүгдүк үлэлээннэр. Олорор дьиэни быһаарыы диэн тиһамал. Биһиги бу соторутааҕыта бюджекка итинник боппуруоһу көрөн турабыт. Тоҕо диэтэххэ, бу ипотека бүүс бүтүн дьокуускай куоракка баар. Чэпчэки сыаналаах ипотека диэн реклама буолуо. Инньэ гынан туох баар баһаахабыт сирин дэриэбинэ олорооччуларын бука барыларын кыахтаах хаччылаах отуннар бартын манна ол иһин биһиги эттибит. Бу Алмаас Эргиэнбааҥҥа хаччы көрүөххэйиҥ диэн. Только Алмаас Эргиэнбаан ипотеканы Дьокуускай куоракка биэрбэт. Манна РИА диэн тэрилтэ баар, ипотечное агентство. Олор куоракка үлэлээн, куораттарга үлэлээн. Бу Алмаас Эргиэнбаан туох баар бу бэйэт филиаллаах, биир филиаллар аһаат. Атын куораттар. Атын куорат. Оройуон кииннэригэр кыахтаах улахан бөһүөлэктэргэ бу дьиэлэр тутаҥҥы дьону онно хааллартаҥ. Дьоно ол хаалбыт дьонун үлэ көрдүүллэр баа буолла. Холобура. Андрей Егорович, тугу этээр мүкүнэ? Да, бу манна ите биржа труда кенен көрдө бүттэ жик ите хөп. Тоди тақабыла ите бихе республика бут эме ите туох улахан тэрилтэлери кытта үлэлэһэр. Хаҥа кэлбитте ите Газпром кытта эмиэ. Газпром булана ол үлэтин түмүгүнэн булна ите эмиэ биржа труда бэйтин туохтарын вакансияларын беттелир. Миэхэ манна манна маннык үлэһиттэн наадалар диэн. Ити Сила Сибири билигин төһө киһи үлэлиһит? Сила Сибири буллана билигин икки тэрилтэ үлэлиһдэр. Газпром Трангаз Томск диэн и Газпром Добыча Ноябрьск диэн. Онно буллана билигин 1200 курдук киһи үлэлиһдэр. Онтон буллана олохтоох нэһилиэнньэ 200 киһи онно үлэлиһдэр билигин. Онтон бу кини эрэ онно үлэлээбэттэр. Кинилэр булан ити конкурс ыытаннар онноор ити биһи туохпут компаниябыт Саха Транс диэн онно киирэн конкурска кыайан эмиэ үлэлиһдэр. Онно просеканы билин кэрдэһдэллэр. И онно Саха Трансын булан эмиэ олохтоох дьоннору онно кыттыһыннарар. Ол иһи просека билин эмиэ биһи дьоммут үлэлиһдэллэр. Онто ити Таалакааҥҥа төһө ньиэби хачайдыы сылдьаллар олохтоох дьоннор? Онтон булана 2 тыһыынча курдук киһи үлэлиһдэр. Вот это Сургутнефтегазка. Татьяна, мин нэбиирэ тиэхпин баарабын, бу информация тиийбэт киэҥ торуон хөпкөтөҕөт, бу эһиги дигинэн бу үлэҕэ тэптэ. Тоҕо диэтэххэ, бу Ньурба филиала, бу НВК Ньурбатааҕы филиала наһаа үчүгэй программаны үлэлэтэ сылдьыбыт. Именно бу промышленность биир чаастаах программа, бу холоро Бүлүүгэ эһэр тиэн күнү быһа усталлар, дьону кытта кэпсэтэллэр, бу үлэҕэ таххыбыт дьоннору кытта кэпсэтэллэр. Бу дьоннор маннык тоҕо таххыбыттара диэн мааҕын эппиттэр информация бар буолуохтаах. Бу конкретный Петров тооман тооманнык бу тойон буолла, тооман үрдүк хамнаска киирдэ диэн. Ол ити программа холоро хүтэн аҕал. Ити программаны биһиги ити бэйэбит рекомендация тимэ киллэрбиппит. Итинник программа бу НВК-ҕа эбэһээт баар буолуохтаах. Оччоҕо бу информация эмиэ тахтыаҕа хэпте. Бу промышленнайка айхалга бачча киһи наада диэн. Оччоҕо ити ровно хэпкэтэллэр. Информация суох. Дьон билбэт. Михаил Дарья холоро кыттыһан НВК бу биһи көрө олоробут звонок аяк келер ди. Окна ити бир ки эриэн итте дине мин уолум үлэнен бара ди. Оны холоро биһи НВК-ны нэһилиэнньэ 98 бырыһыана көрөр. Саха эрин олохтоохтор. Биһи саха эрэ үлэнен барабыт ди. Уолаттар бааллар, инженердэр бааллар. Бу кэлэн үлэһи дьэрбэйбит ыччаттар бааллар. Кинилэр он таһынан манна биһи кимнээх олордуохтаахпыт. Ол үлэ биэрэр дьоннору Сургут нефтегазтар, Транснефтер, Алрослар. Оччоҕо нэһилиэнньэ эриэрэ, звоннуура, кэпсэтэрэ, ыйытара, миигин ыл диэрэ. Манна тугу түннүк ахы канада. Кэлин манна үлэлээн диэн. Ити холоро бу хурулан кэнниэр дьон хуохтары. Манна хирэйдээх харахтаах уонна эппиэттии дьон олоруохтара. Оччоҕо өссө түргэн буолуо. Онон биһи НВК-ны өссө үһэ таһарахпыт. Уонна дьон көрөр, уонна били реклама ыытыахана. Хассын кэлэр. Кини хассын бар буола манна үлэ миэстэн. Оччоҕо манна эрийэр дьоннор ахсааннара биэҕэ уонна интерес булаты. Онтон Женя эппити барбатта. Холоро биһиги үлэлии сылдьар көрдөрүөххэ Биһиги республика күнүгэр 27 чыла. 27 муус устар 27 чылар өйдүүт республика биһи бары общественность колордохпутуна үөрүүлээх мунньахха республика барыта көрөрдөҕүнэ Женя Амосов тема те Женя Амосов кини Том Странс нефтегаз үлэһитэ ди вот онну үлэһитэ ти ровно теппит хайысхаар 200 китер эдэр инженер бол кэлэн тендер мин инженерine үлэһитебин бу саҥа киирэн эрэр Газпромҥа сила Сибирь этем вопроска биһиги геройдары көрдөрөбүт биһиги НВК тардыһабыт биһиги инженердер уоттар баалар биһиэхэ олорор хамсатар күүстүүр дьоннор баалар биһи барытын түмэн истэхпитинэ бу биһиэхэ олороллор инники кэскилэрбит сып уолаттара ди кинилэр бу быйыл кытта дьыла ди олорор командаҕа эһиил билэппитин курдук биһи корреспонденттарбыт сыптара хаан да төттөрү ыыппаттар ди барытын тута сылдьаҕыт ити баар буолар холоро түмсүү диэн буолар түмсүү диэн күүс буолар мин санаабар бу биһиги үлэлии сылдьарбыт хайысхата сөп биһиги саха сирин олохтоохторо промышленностька үлэлиэхтээхпит онно бары кыттыахтаахпыт реклама үлэлиир дьоннор хамсатар уонна бу эдэр уоттар бааллар инженердэр эппитин курдук наада буола тиийэр буолла кырдьык биһиэхэ промышленностька үлэлиир саха олохтоохторо мииннигэ олоруохтаах бу этэр курдук буолана столицаны баар көһөрүөхпүт суох мииннигэ окума болодьон мосо этэрин курдук инник хайысхалар бар буолтана инник холобура киһи толкуйдууттан таһыччы этэр этиилэр бар буолтана олох хамсыахтаах үчүгэй дии хамсыахтаах бу вакансиялар холобура бу тураллар дислиэсэр ол хэттэн астынчылаах холобура хуоппарын удачнайга айхалга наадалааҕар тыыннаах маны көстө турар буоллаҕына онно туолан иһиэ. Онно таджиктар ду киргизтэр ду кэлэ үлэлээбэттэр биһиэхэ саха сиригэр үлэҕэ наадыйар эдэр ыччаппыт диэн үлэлээн бу биһиги саха сирэ промышленность диэки харыйыахтаахпыт. Биһиги көһүөхтээхпит диэн Сөп, сөптөөх кэпсэтии буолла. Ол гынан баран бу биһи промышленностька барыахтаахпыт ту барыахтаахпыт ту диэн вопрос туруохтаах эбит сөп. Бүгүн буолан арыйа атыннык туруохтаах. Хайдах гынаммыт өссө кимэн киириэхтээхпитий диэн. Оннук. Уонна бу үлэни уопсанан киһи санаатынан кыайар. Онон биһиги өйбүтүн санаабытын арый уларытыахтаах эбиппит дии санаатым. Мин бүгүн кэпсэтииттэн. Уонна бу оҕолору буоллаҕына дьиэ кэргэҥҥэ кыра эрдэхтэриттэн бу промышленноска баран үлэлиир киһи бу сөптөөх, олохтоох диэн оннук быһааран биэриэхтээх эбиппит. Биһи өйбүтүн санаабытын уларытыахтаах эбиппит дии санаатым. Оннук дуо? Оннук. Көрсүөххэ диэри. Сөпкө. Бүтүүтэ. Бүтүүт ha? Бүтүрүктү. Ha? Арарлар да.